bencana pohon tumbang di Kotex, Sumatera Kolex, tepatnya di daerah Sungai Pisang, yang menimpa warga negara Prancis bernama Teleu Florian Jean Justin, umur 29 tahun, di mana mereka baru datang 1 hari di situ untuk berwisata. Karena penyebab ada bencana ini adalah badai dan angin kencang yang menimpa Kotex tersebut. Itu tadi kondisinya warga negara asing ini lagi duduk atau bagaimana nih, Pak? Ya, yang bersangkutan korban ini sedang menonton TV di dalam Kotex itu, kemudian tiba-tiba angin kencang disertai badai. Kondisi korban sendiri kemana? Ya, Saat ini kemana? saat ini setelah jam 20.30 tadi Dokter Fani dari Rumah Sakit Bayangkara setelah melakukan pengecekan yang bersangkutan dinyatakan meninggal dunia. Itu mau dipulangkan ke negara asalnya atau bagaimana informasinya, Pak? Ya, untuk saat sekarang perwakilan dari keluarga termasuk juga perwakilan dari negara Prancis sudah datang. Insya Allah dalam waktu dekat jenazah akan dipulangkan ke negara asalnya.